Repito, estamos aterrizando. Vas, hermano, todo esto es tu culpa. Toma. Todo esto es tu culpa. Uy. Mira, Un avión destruido. ¿Qué es eso? mira, un mono gigante. Unas motos aquí que están parqueadas. Un mono gigante. Un mono gigante. Nos van a mostrar desde cerca. Nos van a mostrar desde cerca el monito. No, pruebe ponerlo ahí. El mono lo van a mostrar desde cerca. ¿Dónde está el mono? Se metió. Ahora tienen que cerrarla. Mira, y ahí aparece mucha sangre. Pues es muy fuerte. Ya. Se salió. Espera, mírame. Espera, que lo voy a hacer normal.